El aire en la casa de madera olía a polvo y olvido. Cada rincón crujía bajo el peso del silencio, como si la propia estructura supiera que había sido abandonada. Luna, una perra mestiza de pelaje grisáceo con manchas negras, yacía en un rincón sobre un montón de trapos viejos, su cuerpo curvado protectoramente alrededor de sus dos cachorros, Sol y Estrella. Sus ojos, de un ámbar profundo, escudriñaban la penumbra, buscando algo, cualquier cosa, que rompiera la monotonía de los días que se deslizaban uno tras otro como sombras interminables. La casa, con sus paredes de madera desgastada y sus ventanas clausuradas con tablones, era una prisión. Un mes había pasado desde que los humanos se fueron, y el eco de sus pasos aún resonaba en la memoria de Luna. El hambre era un huésped constante. Al principio, había un saco de comida seca en la cocina, un tesoro que Luna había racionado con cuidado, mordiendo el plástico con delicadeza para no desperdiciar ni un grano. Pero el saco estaba vacío ahora, y el tazón de agua, volcado en un descuido, solo ofrecía un charco reseco en el suelo. Los cachorros, de apenas 2 meses, se acurrucaban contra su madre, sus pequeños cuerpos temblando no solo por el frío que se colaba por las rendijas, sino por la debilidad que comenzaba a apoderarse de ellos. Sol, el más valiente, intentaba mantener el ánimo con pequeños brincos y mordiscos juguetones a las orejas de su hermana. Estrella, más frágil, apenas respondía, sus ojos grandes y oscuros fijos en un punto invisible, como si buscara respuestas en el vacío. Luna lamió suavemente la cabeza de Estrella, sintiendo el calor débil de su pequeño cuerpo. No tengas miedo, pequeña, pensó, aunque las palabras no salían de su hocico. Nunca lo hacían. Pero sus instintos hablaban, un idioma de miradas y roces que sus cachorros entendían. Había aprendido a ser madre en las calles, antes de que los humanos la recogieran, antes de que la casa de madera se convirtiera en su hogar. Recordaba las manos cálidas de la niña que le ponía nombres a las estrellas, la risa del hombre que dejaba caer trozos de pan bajo la mesa. Pero esas memorias eran cuchillos ahora, cortando cada vez que intentaba entender por qué se habían ido. Un día, simplemente, las voces humanas se apagaron, las puertas se cerraron, y el mundo exterior se convirtió en un misterio al otro lado de las paredes. El suelo de madera crujió bajo las patas de Luna cuando se levantó, movida por un impulso que no podía ignorar. Sus uñas rasparon las tablas mientras olfateaba el aire, buscando un rastro, una pista. El olor a moho era abrumador, pero había algo más, algo fresco que se filtraba por una esquina de la pared cerca de la puerta trasera. Se acercó, su hocico rozando la madera áspera, y descubrió una grieta apenas visible, un delgado hilo de luz que cortaba la oscuridad como una promesa. El aire que entraba traía consigo el aroma de la tierra húmeda, de hojas podridas, de vida. Luna arañó la grieta, sus garras desgastando la madera podrida, pero el esfuerzo le costaba. Su cuerpo estaba débil, y cada movimiento era un recordatorio de los días sin comida. Sol se acercó, su cola corta moviéndose con entusiasmo. ¿Qué haces, mamá?, parecía preguntar con un pequeño gemido, sus ojos brillando con curiosidad. Luna lo miró, su corazón apretándose al ver la energía que aún vivía en él, a pesar de todo. Estrella, en cambio, apenas levantó la cabeza, su respiración lenta y entrecortada. Luna sintió un nudo en el pecho, un instinto que le gritaba que el tiempo se agotaba. No podían quedarse allí, esperando un milagro que tal vez nunca llegaría. Volvió a arañar la grieta, más fuerte esta vez, ignorando el dolor en sus patas. La madera cedió un poco, astillándose bajo sus esfuerzos, y el hilo de luz se ensanchó, dejando entrar un soplo de aire fresco que olía a libertad. El sol se había ocultado hacía horas, y la casa estaba envuelta en una oscuridad densa, rota solo por el resplandor pálido de la luna que se colaba por la grieta. Luna trabajaba sin descanso, sus garras arrancando pequeños trozos de madera, pero el progreso era lento. Los cachorros se habían quedado dormidos, agotados, y sus pequeños ronquidos llenaban el silencio. Luna los miraba de reojo, asegurándose de que estuvieran bien, antes de volver a su tarea. Cada astilla que caía era una victoria, pero también un recordatorio de lo frágil que era su esperanza. ¿Y si no había nada al otro lado? ¿Y si el mundo exterior era tan cruel como las calles de las que había escapado años atrás? Un recuerdo la golpeó entonces, tan vívido que casi podía sentirlo. Era una noche fría, mucho antes de los cachorros, cuando corría por un callejón oscuro, perseguida por el rugido de un motor y los gritos de hombres que arrojaban piedras.
Había escapado por pura suerte, encontrando refugio en un contenedor de basura hasta que la niña de la casa de madera la encontró, sucia y temblorosa. Esa niña, con sus trenzas desordenadas y su voz suave, le había dado un nombre, Luna. Porque brillas en la oscuridad, había dicho, acariciando su pelaje. Ahora, en la penumbra de la casa vacía, Luna se preguntaba si aún podía brillar, si aún tenía la fuerza para salvar a sus cachorros. El crujido de la madera bajo sus garras era el único sonido que llenaba la noche, hasta que algo nuevo lo interrumpió. Un roce, suave al principio, pero creciente, como si algo se moviera al otro lado de la pared. Luna se detuvo, sus orejas erguidas, su cuerpo tenso. Olfateó el aire, y un olor extraño le llegó. No era humano, ni comida, ni el aroma familiar del bosque. Era algo salvaje, agudo, con un toque de peligro. Un gemido bajo escapó de su garganta, un instinto que le advertía que no estaban solos. Sol se despertó, alertado por el cambio en su madre, y se acercó con pasos torpes. ¿Qué es, mamá?, gimió, su voz temblorosa. Estrella, aún dormida, se movió inquieta, como si el peligro también hubiera tocado sus sueños. Luna se acercó más a la grieta, su hocico rozando la madera. El olor se intensificó, y ahora podía distinguir un rastro de pelaje húmedo, de tierra removida, de algo que cazaba en la noche. Un gruñido bajo resonó al otro lado, y Luna retrocedió, sus instintos en guerra. Quería proteger a sus cachorros, pero también sabía que la grieta era su única esperanza de escape. Si no actuaba, el hambre los mataría. Si lo hacía, lo que fuera que estaba al otro lado podría ser aún peor. Sus ojos se encontraron con los de Sol, que la miraba con una mezcla de miedo y confianza ciega. Mamá lo arreglará, parecían decir sus ojos. Luna sintió que el peso de esa confianza la aplastaba, pero también la impulsaba. Volvió a arañar la grieta, más rápido ahora, ignorando el dolor en sus patas y el gruñido que crecía al otro lado. La madera cedía, pero no lo suficiente. Cada astilla que caía era un paso hacia la libertad, pero también hacia lo desconocido. El olor salvaje se hizo más fuerte, y ahora podía escuchar el roce de patas contra la tierra, el aliento de algo que se movía cerca, demasiado cerca. Luna se detuvo, su corazón latiendo con fuerza, y miró a sus cachorros. Sol estaba a su lado, listo para seguirla. Estrella, aún débil, levantó la cabeza, sus ojos brillando con un destello de esperanza. Luna supo entonces que no había vuelta atrás. Tenía que enfrentarse a lo que fuera que los esperaba al otro lado. El gruñido se convirtió en un aullido bajo, y un par de ojos brillaron en la oscuridad, justo al otro lado de la grieta. Luna se preparó, sus músculos tensos, lista para proteger a sus cachorros a cualquier costo. Pero antes de que pudiera reaccionar, un nuevo sonido cortó la noche, pasos, no de un animal, sino de algo más grande, algo que no encajaba con el ritmo del bosque. Eran pasos humanos, pesados, acompañados por el crujido de hojas secas. Luna sintió un escalofrío recorrer su cuerpo. Los ojos al otro lado de la grieta desaparecieron, y el silencio volvió, pero no era un silencio de paz. Era el silencio de algo que esperaba, algo que acechaba. La grieta, ahora más amplia, dejaba entrar un rayo de luz plateada que iluminaba el rostro de Luna. Sus cachorros se apretaron contra ella, y por un momento, el mundo se redujo a ese pequeño círculo de calor y amor. Pero los pasos se acercaban, y con ellos, una sombra se proyectó sobre la pared. Luna levantó la cabeza, sus instintos gritando, su corazón dividido entre la esperanza y el miedo. Alguien, o algo, estaba a punto de entrar en su mundo. La noche envolvía la casa de madera en un manto de sombras, rota solo por el delgado rayo de luz que se colaba por la grieta que Luna había arañado con tanto esfuerzo. El aire estaba cargado de un olor nuevo, salvaje y punzante, que hacía erizarse el pelaje de la perra mestiza. Los pasos que había escuchado momentos antes se desvanecieron, reemplazados por un silencio tenso, pero el aroma seguía allí, acechando desde el otro lado de la pared. Luna permanecía inmóvil, sus músculos tensos, su mirada fija en la grieta. Sus cachorros, Sol y Estrella, se apretaban contra su flanco, sus pequeños cuerpos temblando. Sol, siempre más audaz, dejó escapar un gemido bajo, como si intentara desafiar lo que fuera que los observaba. Estrella, en cambio, apenas respiraba,
sus ojos grandes y oscuros reflejando el miedo que Luna intentaba contener. El olor se intensificó, y un roce suave, como el de unas garras contra la tierra, llegó desde el exterior. Luna retrocedió un paso, colocándose frente a sus cachorros, su instinto maternal transformándose en un escudo vivo. Entonces, un hocico estrecho y grisáceo asomó por la grieta, olfateando con avidez. Era un zorro, sus ojos brillantes como brasas en la penumbra, su pelaje erizado por la curiosidad y el hambre. Luna gruñó, un sonido profundo que reverberó en su pecho, pero el zorro no retrocedió. En cambio, inclinó la cabeza, estudiándola, como si evaluara si valía la pena el riesgo. No es comida, no es presa, pensó Luna, aunque no estaba segura de si era ella quien lo decía o su instinto. Pero la presencia del zorro era una amenaza, y también una posibilidad. Si algo podía entrar por esa grieta, tal vez ellos podrían salir. Sol dio un paso adelante, sus pequeñas patas tambaleándose, y emitió un ladrido agudo que rompió el silencio. El zorro retrocedió, sorprendido, pero no huyó. Luna lo miró fijamente, sus ojos ámbar encontrándose con los del intruso. No había palabras, pero había un lenguaje en esa mirada, una negociación silenciosa. El zorro olfateó de nuevo, y Luna percibió algo más en su aroma, no solo hambre, sino cautela, como si él también estuviera atrapado en un mundo que no controlaba. No eres tan diferente, pensó Luna, aunque la idea la desconcertó. Había aprendido en las calles a no confiar en los depredadores, pero también sabía que la desesperación podía forjar alianzas improbables. El aire dentro de la casa era sofocante, cargado de polvo y del olor rancio de los días acumulados. Luna sintió el peso de la decisión que debía tomar. La grieta era su única esperanza, pero el zorro era un riesgo. Si lo atacaba, podría herirla, y sus cachorros quedarían indefensos. Si lo ignoraba, podría aprovechar cualquier descuido. Pero si lograba entenderlo, tal vez podrían usar su astucia para escapar. Volvió a acercarse a la grieta, sus garras rozando la madera astillada, y el zorro retrocedió un poco más, sus orejas girando hacia los sonidos del bosque. Luna arañó con cuidado, ampliando la abertura, y un soplo de aire fresco entró, trayendo consigo el aroma de pinos y tierra húmeda. Era un recordatorio del mundo que habían perdido, un mundo que Luna estaba decidida a recuperar para sus cachorros. Sol, incapaz de contenerse, se acercó a la grieta, su cola moviéndose con una mezcla de miedo y emoción. ¿Qué es eso, mamá?, parecía preguntar con un gemido, su hocico olfateando el aire. Estrella, aún débil, levantó la cabeza, sus ojos siguiendo el movimiento de su hermano. Luna sintió un nudo en el pecho al ver la fragilidad de su hija, el modo en que su respiración se entrecortaba. El tiempo se agotaba, y el zorro, aunque peligroso, era un signo de que el mundo exterior aún existía. Luna gruñó de nuevo, pero esta vez fue un sonido más suave, casi una invitación. El zorro inclinó la cabeza, y por un momento, sus miradas se encontraron en un entendimiento frágil. No quiero pelear, parecía decir Luna. Solo quiero salvarlos. Un recuerdo la asaltó entonces, tan claro que casi podía olerlo. Era una noche en las calles, antes de la casa de madera, antes de los cachorros. Luna, aún joven, había encontrado refugio en un callejón, acurrucada junto a un montón de basura. Un zorro, no muy diferente al que ahora la observaba, había aparecido, atraído por los restos de comida. Ella había gruñido, lista para pelear, pero el zorro no atacó. En cambio, había compartido un trozo de carne podrida, un acto de supervivencia mutua en un mundo cruel. Luna había aprendido entonces que incluso los enemigos podían ser aliados en la desesperación. Ahora, atrapada en esta casa, se preguntaba si la historia se repetiría. El zorro dio un paso atrás, su cuerpo tenso, pero no huyó. Luna arañó la grieta con más fuerza, y una astilla grande cayó, abriendo un espacio por el que podría pasar su hocico. El aire fresco la golpeó, llenando sus pulmones de vida, pero también de peligro. El zorro se acercó de nuevo, sus garras raspando la tierra, y emitió un sonido bajo, casi un gemido. Luna lo miró, buscando una señal, cualquier indicio de sus intenciones. ¿Qué quieres?, pensó, aunque sabía que no habría respuesta. Pero el zorro no atacó. En cambio, comenzó a cavar al otro lado de la pared, sus garras arrancando tierra y madera con una agilidad que Luna envidiaba.
Era como si entendiera su plan, como si supiera que la grieta era la clave. Sol y Estrella observaban, fascinados, sus pequeños cuerpos temblando de emoción y miedo. «Mira, mamá, está ayudando», gimió Sol, su cola moviéndose más rápido. Luna no estaba tan segura. Cada movimiento del zorro era un recordatorio de su naturaleza salvaje, de los dientes afilados que podían volverse contra ellos en cualquier momento. Pero no había tiempo para dudar. La grieta crecía, y el olor del bosque se hacía más fuerte, trayendo consigo el canto de los grillos y el susurro del viento entre los árboles. Luna sintió un destello de esperanza, pero también de temor. El mundo exterior era un riesgo, pero quedarse en la casa era la muerte. El trabajo conjunto de Luna y el zorro avanzaba, y la grieta pronto fue lo suficientemente grande como para que Luna pudiera asomar la cabeza. El bosque se extendía ante ella, oscuro y lleno de promesas. Pero antes de que pudiera decidir qué hacer, un nuevo sonido rompió la noche, el rugido de un motor, lejano al principio, pero acercándose rápidamente. El zorro levantó la cabeza, sus orejas girando hacia el sonido, y de pronto salió corriendo, desapareciendo en la oscuridad como si nunca hubiera estado allí. Luna sintió un escalofrío. El motor significaba humanos, pero no todos los humanos eran amables. Recordó las noches en las calles, los gritos, los golpes. Su instinto le decía que se escondiera, pero la grieta estaba abierta, y la libertad estaba tan cerca. Sol se acercó, olfateando el aire, su pequeño cuerpo vibrando de emoción. «Vamos, mamá», ladró, su voz llena de una valentía que Luna deseaba tener. Estrella, aún débil, se arrastró hacia la grieta, sus ojos brillando con una mezcla de miedo y esperanza. Luna los miró, su corazón latiendo con fuerza. No podía dejarlos morir en esa casa, no podía rendirse. Pero el sonido del motor se hacía más fuerte, y ahora podía distinguir el crujir de las ramas bajo unas botas pesadas. Alguien se acercaba, alguien que no olía a hogar, alguien que traía consigo un brillo metálico que destelló bajo la luz de la luna. Luna retrocedió, empujando a sus cachorros detrás de ella. La grieta, su única salida, estaba ahora expuesta, y quienquiera que estuviera allí afuera podía verla. El olor del zorro aún flotaba en el aire, mezclado con el aroma a gasolina y sudor humano. Luna gruñó, su cuerpo tenso, lista para pelear si era necesario. Pero en el fondo de su corazón, sabía que no podía ganar contra un humano, no en su estado, no con sus cachorros tan débiles. El motor se detuvo, y los pasos se acercaron, cada uno resonando como un martillo en el pecho de Luna. Una sombra se proyectó sobre la grieta, y un par de ojos humanos la miraron desde el otro lado, sosteniendo algo que brillaba con un destello frío y peligroso. La sombra al otro lado de la grieta se movió, y el brillo metálico que Luna había vislumbrado se reveló como una linterna, su luz cortando la penumbra de la casa de madera como un cuchillo. El corazón de la perra mestiza latía con fuerza, un tambor que resonaba en sus oídos mientras empujaba a Sol y Estrella detrás de ella, sus pequeños cuerpos temblando contra su pelaje. El olor humano llenó el aire, un aroma a sudor, cuero gastado y algo más, algo metálico que no era la linterna. Luna gruñó, un sonido bajo y gutural, pero no había fuerza en él. El hambre y los días de encierro la habían debilitado, y lo sabía. Sin embargo, su instinto era más fuerte que su cuerpo, proteger a sus cachorros era lo único que importaba. Los pasos se detuvieron, y la luz de la linterna se deslizó por la grieta, iluminando el interior de la casa. Luna entrecerró los ojos, cegada momentáneamente, pero no retrocedió. Sol, siempre más valiente de lo que su pequeño cuerpo sugería, dio un paso adelante, sus orejas erguidas y un ladrido agudo escapando de su hocico. Estrella, en cambio, se acurrucó más contra su madre, su respiración entrecortada como un susurro frágil. La luz se movió, y una voz humana, grave y áspera, rompió el silencio. «¿Qué demonios?», murmuró el hombre, su tono cargado de sorpresa. Luna sintió un escalofrío. No era la voz de los humanos que habían vivido allí, los que olían a pan y risas. Este hombre era un extraño, y los extraños rara vez traían buenas noticias. El crujir de la madera bajo las botas del hombre resonó cuando se acercó más. La puerta trasera, cerrada con un candado oxidado, tembló bajo un empujón fuerte, y luego otro. Luna retrocedió, empujando a sus cachorros hacia el rincón donde habían dormido durante semanas, donde los trapos viejos aún guardaban el calor de sus cuerpos.
La linterna iluminó la grieta de nuevo, y un rostro humano apareció, parcialmente visible a través del hueco. Era joven, con ojos oscuros y cansados, una barba desaliñada cubriendo su mandíbula. Sus manos, ásperas y llenas de cicatrices, sostenían la linterna y algo más, una palanca de metal que brillaba con un filo amenazador. Luna gruñó de nuevo, pero el hombre no pareció intimidado. En cambio, frunció el ceño, estudiándola. «Perros», murmuró, más para sí mismo que para ellos. Su voz tenía un dejo de fastidio, pero también algo más, algo que Luna no pudo descifrar. El hombre dejó caer la palanca al suelo con un golpe seco y se arrodilló frente a la grieta, acercando la linterna. La luz bañó el interior de la casa, revelando el suelo cubierto de polvo, el tazón de agua volcado, el saco de comida vacío. Luna sintió un destello de vergüenza, como si la miseria de su situación fuera un secreto que no quería mostrar. Pero no había dónde esconderse. El hombre los veía, y ellos lo veían a él. Sol ladró de nuevo, un sonido desafiante que hizo que el hombre sonriera, aunque la sonrisa no llegó a sus ojos. «Valiente», dijo, su voz más suave ahora. Luna lo observó, sus instintos en guerra. Había aprendido en las calles a no confiar en los humanos, pero también sabía que algunos, como la niña que le dio su nombre, podían ser salvadores. Este hombre no olía a hogar, pero tampoco a crueldad. Había algo en su mirada, una sombra de cansancio, de soledad, que resonaba con el vacío que Luna sentía en su pecho. Sin pensarlo, dio un paso adelante, su hocico rozando la grieta, olfateando el aire que lo rodeaba. El hombre retrocedió, sorprendido, pero no levantó la palanca. «Tranquila, no voy a hacerte daño», dijo, aunque sus palabras sonaban más como una promesa a sí mismo que a ella. Luna no entendía las palabras, pero el tono era suficiente. Bajó la cabeza, dejando que su cuerpo se relajara, aunque no del todo. Sol, imitando a su madre, se acercó, su cola moviéndose lentamente. Estrella, sin embargo, permaneció atrás, sus ojos fijos en el hombre, como si pudiera ver algo que Luna no percibía. El hombre se puso de pie, mirando a su alrededor, y luego volvió a hablar, esta vez en un murmullo. «¿Qué clase de idiota deja perros encerrados así?» Luna sintió un destello de esperanza, pero también de miedo. El hombre no parecía querer ayudar, no todavía. Sus movimientos eran rápidos, nerviosos, como los de alguien que no quería ser visto. Sacó una bolsa de tela de su chaqueta y comenzó a recorrer la casa, abriendo cajones y revisando estantes. El crujir de la madera bajo sus botas era un recordatorio constante de su presencia, y cada sonido hacía que Luna se tensara. No era un salvador, no era uno de los suyos. Era un ladrón, alguien que buscaba algo en la casa vacía, alguien que podría irse y dejarlos allí, atrapados, pero entonces, el hombre se detuvo frente al saco de comida vacío. Lo tocó con la punta de su bota, frunciendo el ceño. «Maldita sea», murmuró, y sus ojos se posaron en los cachorros. Solo miraba con curiosidad, mientras Estrella apenas levantaba la cabeza, su cuerpo débil temblando contra los trapos. El hombre se arrodilló de nuevo, esta vez más cerca de la grieta, y sacó algo de su bolsa, una barra de pan duro, envuelta en papel. La partió en pedazos y los arrojó a través de la grieta, directamente hacia Luna. «No es mucho, pero es algo», dijo, su voz cargada de una mezcla de culpa y resignación. Luna olfateó el pan, su estómago rugiendo de hambre. No era la comida a la que estaba acostumbrada, pero era comida. Con cuidado, tomó un pedazo y lo llevó a sus cachorros. Sol se lanzó sobre él, mordiendo con entusiasmo, mientras Estrella lo olfateaba con cautela antes de dar un pequeño mordisco. Luna los observó, su corazón apretándose al ver la chispa de vida que el pan trajo a sus ojos. Pero no comió. No podía, no hasta que ellos estuvieran satisfechos. El hombre los miraba, su expresión indescifrable. «No puedo llevarlos conmigo», dijo, más para sí mismo que para ellos. «Si los dejo salir, harán ruido, y estoy jodido». Luna no entendía las palabras, pero el tono le dijo todo lo que necesitaba saber. Este hombre no los liberaría, no ahora. La esperanza que había sentido se desvaneció, reemplazada por una determinación fría. La grieta era su única salida, y si el hombre no los ayudaba, tendrían que hacerlo solos.
Pero antes de que pudiera volver a arañar la madera, el hombre se puso de pie, recogiendo su palanca. Volveré, dijo, aunque no sonaba como una promesa. No sé qué hacer con ustedes, pero, volveré. El hombre se alejó, sus pasos resonando en la noche, y la luz de la linterna desapareció, dejando la casa en penumbra una vez más. Luna se acercó a la grieta, olfateando el aire. El olor del hombre aún flotaba, mezclado con el aroma del bosque y algo más, algo que la hizo erizarse. Era el mismo olor salvaje que había percibido antes, el del zorro, pero ahora estaba más lejos, mezclado con otro aroma, uno que no reconocía. Un aullido lejano cortó la noche, no el del zorro, sino algo más grande, más profundo, que hizo temblar el suelo bajo sus patas. Luna sintió un escalofrío recorrer su cuerpo. El mundo exterior estaba vivo, y no todo lo que lo habitaba era amistoso. Sol se acercó, lamiendo los restos de pan de sus hocicos. ¿Quién era ese, mamá?, parecía preguntar con un gemido. Estrella, más débil que nunca, levantó la cabeza, sus ojos brillando con una mezcla de miedo y esperanza. Luna los miró, su corazón latiendo con una mezcla de amor y desesperación. El hombre había traído comida, pero también una advertencia: no podían confiar en él, no del todo. Y el aullido que resonaba en la distancia era un recordatorio de que el peligro no estaba solo dentro de la casa, sino también fuera. Luna volvió a la grieta, sus garras rasgando la madera con renovada urgencia. El aullido se repitió, más cerca ahora, y Luna supo que no podían esperar. El hombre podía volver, o no. El zorro podía regresar, o no. Pero lo que fuera que aullaba en el bosque no esperaría. Sus cachorros dependían de ella, y cada astilla que caía era un paso hacia la libertad, pero también hacia lo desconocido. Mientras arañaba, un nuevo sonido se alzó en la noche, más fuerte, más ominoso, el crujir de ramas rotas, el eco de algo grande moviéndose entre los árboles. Luna levantó la cabeza, sus ojos brillando en la oscuridad, y supo que lo que venía no era humano, ni zorro, sino algo mucho peor. La noche se había vuelto más densa, como si el bosque mismo contuviera el aliento. El aullido que había cortado el silencio resonaba aún en los oídos de Luna, un eco profundo y salvaje que hacía vibrar las paredes de madera de la casa abandonada. La grieta, ahora más amplia gracias a sus esfuerzos y al breve encuentro con el zorro, dejaba entrar un aire frío que olía a tierra húmeda y peligro. Luna permanecía junto a la abertura, su cuerpo tenso, su pelaje erizado. Sus cachorros, Sol y Estrella, se acurrucaban en el rincón de los trapos, sus pequeños cuerpos temblando no solo por el frío, sino por la fiebre que comenzaba a apoderarse de Estrella. La perra mestiza olfateó el aire, buscando respuestas en los aromas que el viento traía. El olor del hombre, Diego, aún flotaba, mezclado con el rastro del zorro y algo nuevo, un aroma a pelaje áspero, a sangre vieja, a hambre. Los aullidos no eran de un solo animal, sino de muchos, una manada que acechaba en las sombras del bosque. Luna sintió un nudo en el pecho. La casa, aunque una prisión, había sido su refugio durante un mes, un lugar donde podía proteger a sus cachorros del mundo exterior. Pero ahora, con la grieta abierta y los aullidos acercándose, la seguridad de esas paredes astilladas se desvanecía. Sol se acercó, sus ojos brillando con una mezcla de curiosidad y valentía. ¿Qué es eso, mamá?, gimió, su cola moviéndose lentamente, como si quisiera desafiar el miedo. Estrella, en cambio, apenas levantó la cabeza, su respiración entrecortada, sus ojos vidriosos por la fiebre. Luna lamió suavemente la frente de su hija, sintiendo el calor anormal bajo su lengua. No había tiempo para esperar a Diego, no había tiempo para confiar en promesas humanas. La grieta era su única salida, pero el mundo al otro lado estaba lleno de dientes y garras. Un recuerdo la golpeó entonces, tan vívido que casi podía sentir el viento frío de aquella noche. Luna era apenas una cachorra, sola en las calles, corriendo de un peligro que olía a metal y furia. Había escapado de una jauría de perros callejeros, sus patas pequeñas deslizándose sobre el pavimento mojado, su corazón latiendo tan fuerte que parecía que iba a estallar. Se había escondido en un callejón, temblando bajo una pila de cartones, hasta que la niña de las trenzas la encontró. Ese recuerdo le dio fuerza ahora. Había sobrevivido entonces, y lo haría de nuevo. Por Sol. Por Estrella.
por la promesa de un hogar que aún creía posible. Con un gruñido bajo, Luna volvió a la grieta, sus garras rasgando la madera con una urgencia que ignoraba el dolor en sus patas. Cada astilla que caía era un paso hacia la libertad, pero también hacia lo desconocido. Los aullidos se acercaban, un coro de voces guturales que parecían rodear la casa. Sol se puso a su lado, imitando sus movimientos, arañando con sus pequeñas garras, aunque apenas hacía mella en la madera. «Lo estoy haciendo, mamá», ladró, su voz llena de una energía que Luna deseaba tener. Estrella, demasiado débil para levantarse, los miraba desde el rincón, sus ojos brillando con una mezcla de miedo y confianza. Luna sintió que el peso de esos ojos la impulsaba, como si su hija le recordara que no podía rendirse. La grieta creció, y ahora Luna podía meter la cabeza entera. El bosque se extendía ante ella, oscuro y vasto, un mar de sombras bajo la luz plateada de la luna. El olor de la manada era más fuerte ahora, un aroma a pelaje húmedo y hambre que hacía que su instinto gritara. Pero no había vuelta atrás. La casa era una tumba, y quedarse significaba la muerte para sus cachorros. Con un último esfuerzo, Luna empujó con todo su cuerpo, y un trozo grande de madera se desprendió, abriendo un hueco lo suficientemente ancho para que ella y los cachorros pudieran pasar. El aire fresco la golpeó, llenando sus pulmones de vida, pero también de temor. Los aullidos estaban más cerca, y ahora podía distinguir el crujir de ramas bajo patas pesadas, el roce de cuerpos moviéndose entre los árboles. «Vamos», gruñó Luna, aunque sus cachorros no necesitaban palabras para entenderla. Sol saltó hacia la grieta, su pequeño cuerpo deslizándose con facilidad, pero Estrella apenas pudo arrastrarse. Luna la tomó suavemente por el pescuezo, ignorando los pequeños gemidos de protesta de su hija, y la pasó con cuidado al otro lado. El suelo del bosque era frío y húmedo, cubierto de hojas secas que crujían bajo sus patas. Solo olfateó el aire, sus ojos brillando con asombro, como si el mundo exterior fuera un sueño del que acababa de despertar. Estrella, en cambio, se tambaleó, sus patas débiles apenas sosteniéndola. Luna la lamió, tratando de darle fuerza, pero el tiempo se agotaba, el bosque estaba vivo con sonidos, el susurro del viento, el canto de los grillos, el aullido lejano que ahora parecía estar a solo unos pasos. Luna empujó a sus cachorros hacia un matorral cercano, buscando refugio, pero el olor de la manada era abrumador. No eran perros callejeros, no como los que había enfrentado en su juventud. Estos eran salvajes, criaturas que habían olvidado lo que era un hogar, que vivían por el instinto y la sangre. Luna sabía que no podía enfrentarlos, no en su estado, no con Estrella tan débil. Pero tampoco podía quedarse quieta. El matorral ofrecía una protección temporal, pero los aullidos se acercaban, y el crujir de las ramas era ahora un tambor constante. Sol se apretó contra su madre, su valentía desvaneciéndose ante el peligro inminente. «¿Qué hacemos, mamá?», gimió, su voz temblorosa. Luna no tenía respuestas, solo instinto. Olfateó el aire, buscando una dirección, un camino. El olor del zorro aún estaba allí, débil pero presente, como un hilo que podía guiarlos. Pero antes de que pudiera decidir, un nuevo aullido, más fuerte, más cercano, hizo que el bosque entero pareciera contener el aliento. Luna levantó la cabeza, sus ojos escudriñando la oscuridad, y entonces lo vio, un par de ojos brillando entre los árboles, seguido de otro, y otro. La manada estaba allí, rodeándolos, sus siluetas moviéndose como fantasmas en la penumbra. Luna gruñó, colocándose frente a sus cachorros, su cuerpo débil pero firme. Los perros salvajes eran más grandes que ella, sus pelajes ásperos y llenos de cicatrices, sus dientes brillando bajo la luz de la luna. Uno de ellos, el líder, dio un paso adelante, su hocico arrugado en un gruñido que resonó como un trueno. Luna sintió el peso de su mirada, un desafío que no podía ignorar. Pero antes de que pudiera responder, un crujido fuerte rompió el silencio, no de un animal, sino de algo más pesado, algo humano. El motor que había escuchado antes surgió de nuevo, más cerca, y un haz de luz cortó el bosque, iluminando a la manada. Los perros salvajes retrocedieron, sus gruñidos convirtiéndose en gemidos de confusión. Luna aprovechó el momento, empujando a sus cachorros hacia el matorral. Pero Estrella tropezó, su cuerpo débil colapsando sobre las hojas. Luna la tomó de nuevo por el pescuezo, ignorando el dolor en sus propias patas, y corrió, con Sol siguiéndola de cerca. La luz del motor se acercaba,
Y con ella, el olor del hombre, Diego, mezclado con el aroma a gasolina y metal. Pero los aullidos no se detuvieron. La manada no se rendía tan fácilmente. Luna corrió, su corazón latiendo con una mezcla de miedo y esperanza, pero el bosque era un laberinto, y cada paso la llevaba más lejos de la seguridad que nunca había conocido. De pronto, el suelo bajo sus patas cambió, volviéndose resbaladizo, y el rugido del agua llenó sus oídos. Habían llegado a un río, sus aguas negras brillando bajo la luna. Luna se detuvo, jadeando, con Estrella aún en su hocico. Sol se acercó, temblando, sus ojos fijos en el agua. Los aullidos estaban detrás de ellos, y el motor rugía a lo lejos, pero el río era una barrera que no habían previsto. Luna miró a sus cachorros, su corazón apretándose al ver la fiebre en los ojos de Estrella, la valentía frágil de Sol. No podían volver atrás, pero el río era un peligro tan grande como la manada. Y entonces, un nuevo aullido, más cerca que nunca, resonó en el bosque, seguido por el crujir de ramas rotas. Algo grande, algo hambriento, estaba a punto de alcanzarlos. El aullido que resonó en el bosque era un filo que cortó la noche, tan cercano que Luna sintió que el suelo temblaba bajo sus patas. El río rugía frente a ella, sus aguas negras reflejando la luz de la luna como un espejo roto. Sol, a su lado, temblaba, su valentía infantil aplastada por el miedo. Estrella, aún en el hocico de Luna, gemía suavemente, su cuerpo débil ardiendo de fiebre. La perra mestiza olfateó el aire, buscando un camino, pero el olor de la manada era abrumador, pelaje húmedo, sangre vieja, hambre. Los perros salvajes los habían encontrado, y el crujir de las ramas bajo sus patas era un tambor de guerra que se acercaba implacablemente. Luna sabía que no podían cruzar el río, no con Estrella tan frágil, pero quedarse era enfrentarse a unos dientes que no mostrarían piedad. De pronto, una sombra se movió entre los árboles, más ligera, más ágil que las siluetas pesadas de la manada. El olor del zorro regresó, agudo y familiar, mezclado con un rastro de tierra removida. Luna giró la cabeza, sus ojos ámbar encontrándose con los del zorro que había ayudado a abrir la grieta en la casa. Pero no era el mismo zorro. Este era más grande, con el pelaje gris plateado y una cicatriz que le cruzaba el hocico. Sus ojos brillaban con una mezcla de astucia y urgencia, y cuando habló, no con palabras, sino con un gruñido bajo y un movimiento de la cola, Luna entendió. No era una amenaza, no ahora. Era una oferta. Te conozco, gruñó el zorro, su voz implícita en la postura de su cuerpo, en la forma en que sus orejas se inclinaban hacia ella. Hueles a desesperación, como yo. Luna retrocedió, manteniendo a Estrella cerca, pero no gruñó. Había algo en el zorro, en la cicatriz que marcaba su rostro, que le recordaba sus propios días en las calles, cuando la supervivencia dependía de alianzas improbables. Soy ceniza, continuó el zorro, acercándose con cuidado. La manada me desterró. Quiero mi lugar de vuelta. Ayúdame, y te sacaré de aquí. Luna sintió un escalofrío. Confiar en un depredador era un riesgo, pero los aullidos de la manada estaban más cerca, y el río no ofrecía escapatoria. Sol, valiente a pesar de su miedo, dio un paso adelante, sus pequeños dientes al descubierto. ¿Por qué deberíamos confiar en ti?, parecía ladrar, aunque su voz era más un gemido. Ceniza lo miró, sus ojos entrecerrados, pero no respondió. En cambio, se volvió hacia Luna, esperando. La perra mestiza lamió a Estrella, sintiendo el calor de la fiebre en su piel, y tomó una decisión. No había tiempo para dudar. Guíanos, gruñó, su cuerpo tenso pero firme. Ceniza no perdió tiempo. Con un movimiento rápido, se deslizó entre los matorrales, su pelaje fundiéndose con las sombras. Luna lo siguió, llevando a Estrella en el hocico mientras empujaba a Sol con su cuerpo. El bosque era un laberinto de olores y sonidos, el crujir de las hojas, el susurro del viento, el rugido del río que aún resonaba a sus espaldas. Los aullidos de la manada eran un coro constante, pero Ceniza parecía conocer cada sendero, cada escondite. Corría con una agilidad que Luna envidiaba, sus patas apenas tocando el suelo, guiándolos hacia un claro donde los árboles se abrían al cielo. Pero el claro no era seguro. El olor de la manada estaba por todas partes, y Luna sintió que el peligro los rodeaba como una red. Por aquí, gruñó Ceniza,
señalando con el hocico un sendero estrecho que descendía hacia una pendiente rocosa. Luna dudó. El terreno era traicionero, lleno de piedras sueltas y raíces expuestas, y Estrella apenas podía moverse. Pero los aullidos se acercaban, y un destello de pelaje entre los árboles le dijo que no tenían opción. Con cuidado, colocó a Estrella en el suelo, animándola a caminar. Sol se mantuvo cerca de su hermana, lamiendo su hocico como si quisiera darle fuerza. «Vamos, Estrella, tú puedes», parecía decir, su voz llena de una ternura que rompió el corazón de Luna. El sendero era un desafío. Las piedras resbalaban bajo las patas de Luna, y el peso de la responsabilidad la hacía tropezar. Ceniza iba adelante, sus ojos vigilando el bosque, sus orejas girando hacia cada sonido. «La manada no nos seguirá hasta el río», gruñó, aunque su tono no era seguro. «¿No les gusta el agua?». Luna no respondió. Su atención estaba en Estrella, que avanzaba con pasos tambaleantes, y en Sol, que se mantenía a su lado, su pequeño cuerpo temblando de esfuerzo. El olor de la manada era más débil ahora, pero no habían escapado. Los aullidos aún resonaban, más lejanos pero persistentes, como si los perros salvajes supieran que el tiempo estaba de su lado. El sendero terminaba en una orilla fangosa, donde el río se ensanchaba, sus aguas rugiendo con una fuerza que hacía temblar la tierra. Luna olfateó el aire, buscando el rastro de la manada, pero el olor del agua lo opacaba todo. Ceniza se detuvo, su cuerpo tenso, sus ojos fijos en el río. «Crúzalo», dijo, su gruñido cargado de urgencia. «Es la única manera». Luna miró el agua, negra y tumultuosa, y sintió un nudo en el pecho. Estrella no podía nadar, no en su estado. Pero antes de que pudiera protestar, un crujido fuerte resonó detrás de ellos, seguido por un gruñido que heló la sangre de Luna. La manada estaba cerca, demasiado cerca. Sin pensarlo, Luna tomó a Estrella por el pescuezo y se lanzó al río, el agua fría golpeándola como un puñetazo. Sol la siguió, sus pequeñas patas chapoteando con desesperación. Ceniza corrió a su lado, su pelaje empapado, sus ojos brillando con una determinación que Luna no esperaba. El río era fuerte, tirando de ellos, arrastrándolos hacia abajo. Luna luchaba, sus músculos ardiendo, su hocico apenas manteniendo a Estrella por encima del agua. Sol gritaba, un ladrido agudo que se perdía en el rugido del río. Y entonces, el mundo se inclinó, el agua los empujó hacia una corriente más rápida, y Luna sintió que perdía el control. Estrella se deslizó de su hocico, su pequeño cuerpo atrapado por la corriente. «Estrella», gruñó Luna, su voz un aullido de desesperación. Nadó con todas sus fuerzas, pero el agua era implacable. Ceniza se lanzó tras Estrella, sus patas cortando el agua con una agilidad que desafiaba la corriente. Luna lo siguió, ignorando el dolor en sus músculos, el frío que le calaba los huesos. Sol, atrapado en la orilla, ladraba frenéticamente, su pequeño cuerpo temblando de miedo. El río los llevó hacia una curva, donde las rocas formaban una barrera natural. Luna vio a Estrella, atrapada entre dos piedras, su cuerpo inmóvil pero vivo. Ceniza llegó primero, empujándola con el hocico, asegurándose de que respirara. Luna se arrastró hasta ellos. Jadeando, su corazón latiendo con una mezcla de alivio y terror. Estrella gemía, sus ojos vidriosos, pero estaba viva. Luna lamió su rostro, sintiendo el calor de la fiebre, el latido débil de su corazón. Ceniza se quedó a su lado, su pelaje empapado, su mirada fija en el río. «No estamos a salvo», gruñó. «La manada no se detendrá». Luna miró a su alrededor, buscando a Sol. Su cachorro estaba en la orilla opuesta, temblando, sus ladridos apenas audibles sobre el rugido del agua. Pero antes de que pudiera llamarlo, un nuevo sonido rompió el aire, un crujido fuerte, como el de una rama al romperse, seguido por un gruñido que no venía de la manada. Luna levantó la cabeza, sus ojos escudriñando la oscuridad, y entonces lo vio, una sombra enorme, mucho más grande que un perro, moviéndose entre las rocas. El olor era inconfundible, un oso, despertado por el ruido, sus ojos brillando como brasas en la penumbra. Luna gruñó, colocándose frente a Estrella, pero el oso no se detuvo. Ceniza se puso a su lado, sus dientes al descubierto, y por primera vez, Luna sintió que no estaba sola. Pero el oso avanzaba, y Sol, al otro lado del río,
estaba indefenso. El rugido del río se mezclaba con el latido frenético del corazón de Luna, un tambor que resonaba en sus oídos mientras el oso avanzaba desde las sombras. Su silueta era una montaña de pelaje oscuro, sus ojos brillando como brasas en la penumbra, y el olor a tierra húmeda y furia llenaba el aire. Luna estaba empapada, su cuerpo temblando por el frío y el esfuerzo de haber luchado contra la corriente para salvar a Estrella. La cachorra, aún atrapada entre las rocas, gemía débilmente, su pequeño cuerpo ardiendo de fiebre. Ceniza, el zorro con la cicatriz en el hocico, gruñía a su lado, sus dientes al descubierto, su postura tensa pero valiente. Pero Luna no podía apartar la mirada de la orilla opuesta, donde Sol, su otro cachorro, ladraba desesperadamente, solo y vulnerable, separado por el río que rugía entre ellos. El oso dio un paso más, sus garras rasgando la tierra húmeda, y un gruñido profundo vibró en su pecho, un sonido que hizo que el bosque entero pareciera contener el aliento. Luna sintió un escalofrío, no solo por el frío del agua que aún goteaba de su pelaje, sino por el peso de la decisión que enfrentaba. Estrella estaba a su lado, apenas viva, pero Sol estaba al otro lado del río, y el oso era una amenaza que no podían ignorar. Ceniza se movió, colocándose frente a Estrella, sus ojos fijos en el oso. No podemos pelear con él, gruñó, su voz implícita en la tensión de su cuerpo. Pero podemos distraerlo. Luna no respondió. Su instinto le gritaba que corriera, que tomara a Estrella y buscara a Sol, pero el oso bloqueaba el camino hacia el río, y la corriente era demasiado fuerte para cruzarla de nuevo. Olfateó el aire, buscando una salida, pero el olor del oso lo opacaba todo, un aroma a pelaje áspero, a sangre vieja, a dominio. La cueva detrás de ellos, donde Estrella había quedado atrapada, era un refugio temporal, pero también una trampa. Si el oso lo seguía, no habría escapatoria. Luna lamió el hocico de Estrella, sintiendo el calor de la fiebre, y tomó una decisión. No podía perder a ninguno de sus cachorros. No ahora, quédate con ella, gruñó a Ceniza, empujando a Estrella hacia el zorro con un movimiento suave pero firme. Ceniza la miró, sus ojos brillando con una mezcla de sorpresa y respeto, pero no protestó. Luna se volvió hacia el oso, sus patas resbalando sobre las rocas húmedas, y emitió un ladrido agudo, un desafío que resonó en la cueva. El oso levantó la cabeza, sus ojos encontrándose con los de Luna, y por un momento, el mundo se detuvo. Luna sabía que no podía ganar, no en su estado, pero podía darle a Ceniza y Estrella una oportunidad. Y tal vez, solo tal vez, podría alcanzar a Sol antes de que fuera demasiado tarde. El oso gruñó de nuevo, avanzando con pasos pesados que hacían temblar el suelo. Luna corrió hacia un lado, alejándose de la cueva, ladrando con toda la fuerza que le quedaba. El oso la siguió, su atención desviada de Estrella y Ceniza, pero cada paso era un riesgo. Las rocas eran traicioneras, y el río rugía a su lado, amenazando con tragarla de nuevo. Luna miró hacia la orilla opuesta, donde Sol seguía ladrando, su pequeño cuerpo visible bajo la luz de la luna. Mamá, parecía gritar, su voz llena de miedo y confianza. Luna sintió que su corazón se rompía, pero no se detuvo. Corrió, esquivando las garras del oso, guiándolo lejos de la cueva. Ceniza, mientras tanto, empujó a Estrella hacia el fondo de la cueva, donde las sombras eran más densas. El zorro olfateó el aire, sus orejas girando hacia los sonidos del bosque. Quédate quieta, pequeña, gruñó, aunque su voz era más suave de lo que esperaba. Estrella lo miró, sus ojos vidriosos pero alerta, y asintió con un pequeño gemido. Ceniza se volvió hacia la entrada de la cueva, sus garras listas, su cuerpo tenso. Sabía que el oso podía volver, y aunque no era un perro, sentía un extraño vínculo con esta familia. Él también había sido abandonado, desterrado por su propia manada, y la desesperación de Luna era un eco de la suya. Luna corría, sus patas resbalando sobre las rocas, el aliento del oso cálido en su espalda. El río estaba a su izquierda, el bosque a su derecha, y no había donde esconderse. Pero entonces, un destello de ingenio cruzó su mente. Recordó las calles, los callejones estrechos donde había escapado de peligros mayores. Buscó con la mirada, y allí estaba, un hueco entre dos rocas grandes, apenas lo suficientemente ancho para ella, pero demasiado estrecho para el oso. Se lanzó hacia él, su cuerpo deslizándose por la abertura, y el oso rugió, frustrado, sus garras rasgando el aire. Desde el hueco,
Luna pudo ver a Sol al otro lado del río, sus ladridos más débiles ahora, como si el cansancio lo estuviera venciendo. El oso, aún gruñendo, dio la vuelta, buscando otro camino. Luna aprovechó el momento, saliendo del hueco y corriendo hacia el río. La corriente era fuerte, pero no había opción. Nadó, sus músculos ardiendo, su corazón latiendo con una sola palabra: Sol. Cuando llegó a la orilla opuesta, Sol se lanzó hacia ella, lamiendo su hocico con una alegría que rompió el corazón de Luna. Pero no había tiempo para celebrar. El oso seguía allí, y Estrella estaba al otro lado, con Ceniza. Luna tomó a Sol por el pescuezo y nadó de vuelta, luchando contra la corriente con una fuerza que no sabía que tenía. Cuando llegó a la cueva, Ceniza estaba en la entrada, sus ojos brillando con alivio al verla. Estrella estaba acurrucada en el fondo, respirando con dificultad, pero viva. Luna dejó a Sol a su lado, lamiendo a ambos cachorros, su cuerpo temblando de agotamiento. Pero el oso no se había ido. Su olor seguía en el aire, y un gruñido bajo resonó desde la entrada de la cueva. Ceniza se puso frente a ellos, sus dientes al descubierto, pero Luna sabía que no podían pelear. No solos. Entonces, un nuevo sonido cortó el aire, el crujir de ramas, el eco de pasos humanos. El olor de Diego, el hombre de la linterna, llegó con el viento, mezclado con el aroma a gasolina y metal. Luna levantó la cabeza, sus instintos en guerra. Diego había traído comida, pero no los había liberado. ¿Era un aliado o una amenaza? Ceniza gruñó, sus ojos fijos en la entrada de la cueva, pero Luna lo detuvo con un toque de su hocico. Espera, gruñó, aunque no estaba segura de por qué. Algo en el olor de Diego, en la sombra de soledad en su mirada, le decía que tal vez, solo tal vez, podían confiar en él. Diego apareció en la entrada, su linterna iluminando la cueva. Sus ojos se abrieron al ver a Luna, los cachorros y el zorro, y por un momento, pareció congelado. Maldita sea, murmuró, su voz cargada de asombro. ¿Cómo llegaron aquí? No esperó una respuesta. Se arrodilló, su mirada pasando de Luna a Estrella, cuya fiebre era evidente incluso para él. «Estás enferma, pequeña», dijo, su tono suavizándose. Sacó una botella de agua de su mochila y la vertió en su mano, ofreciéndosela a Estrella. La cachorra lamió débilmente, y Luna sintió un destello de gratitud, aunque no bajó la guardia. El oso rugió de nuevo, más cerca ahora, y Diego se puso de pie, su linterna iluminando la entrada. «No podemos quedarnos aquí», dijo, más para sí mismo que para ellos. Luna lo miró, sus ojos ámbar encontrándose con los suyos, y por un momento, pareció que se entendían. Pero antes de que pudieran moverse, un nuevo sonido resonó en el bosque, el aullido de la manada, los perros salvajes que los habían perseguido desde la casa. No habían renunciado a la caza, y ahora estaban allí, sus siluetas moviéndose entre los árboles, sus ojos brillando en la oscuridad. Luna gruñó, colocándose frente a sus cachorros, pero el oso estaba a un lado, la manada al otro, y Diego, con su linterna y su palanca, era su única esperanza. Pero los aullidos se acercaban, y un par de ojos, más grandes, más feroces, brillaron en la entrada de la cueva, listos para atacar. La cueva era un refugio precario, sus paredes húmedas reflejando la luz temblorosa de la linterna de Diego. El aire estaba cargado con el olor a tierra mojada, el pelaje empapado de Luna y el aroma acre del miedo. Los aullidos de la manada resonaban desde el exterior, un coro de hambre y furia que hacía temblar las rocas. Luna, con sus cachorros Sol y Estrella acurrucados a su lado, gruñía abajo, su cuerpo tenso como un arco. Estrella, aún débil por la fiebre, temblaba contra su madre, mientras Sol, con su valentía infantil, miraba hacia la entrada de la cueva, sus pequeños dientes al descubierto. Ceniza, el zorro desterrado, estaba junto a Luna, su pelaje erizado, sus ojos brillando con una mezcla de desafío y resignación. Pero el peligro no venía solo de la manada. El oso, cuya presencia aún acechaba en las sombras, había retrocedido, pero su olor seguía flotando, un recordatorio de que la amenaza no había desaparecido. Diego, el hombre de la linterna, estaba de pie en la entrada, su silueta recortada contra la luz de la luna. Su rostro, cubierto de sudor y suciedad, mostraba una mezcla de confusión y determinación. La palanca en su mano temblaba ligeramente, y Luna podía oler la adrenalina que emanaba de él,
un aroma que le recordaba a los humanos que había conocido en las calles, siempre al borde de la violencia o la huida. Pero había algo más en Diego, algo que Luna no podía nombrar pero que sentía en sus ojos, una sombra de culpa, de pérdida, que resonaba con la suya propia. «Maldita sea», murmuró Diego, su voz baja pero firme. «No sé qué están haciendo aquí, pero no puedo dejarlos». Los aullidos se intensificaron, y un par de ojos brillaron en la oscuridad, seguidos por otro, y otro. La manada estaba allí, rodeando la cueva, sus siluetas moviéndose como fantasmas entre los árboles. Luna reconoció al líder, un perro enorme con el pelaje lleno de cicatrices, sus dientes brillando bajo la luz de la luna. Era el nuevo Alfa, el que había desterrado a Ceniza, y su presencia era un desafío que Luna no podía ignorar. Ceniza gruñó, su cuerpo tenso, pero no se movió. «Es él», dijo el zorro, su voz implícita en la postura de sus orejas. «Quiere terminar lo que empezó». Luna sintió un nudo en el pecho. La manada no solo los cazaba por hambre, había algo personal en su persecución, una venganza que Ceniza había provocado. Miró a sus cachorros, a Estrella, cuya respiración era un susurro frágil, y a Sol, que intentaba mantenerse valiente a pesar del miedo. No podían pelear, no contra una manada entera, no con el oso aún acechando. Pero Diego era una variable desconocida. El hombre había traído comida, había mostrado compasión, pero también era un ladrón, alguien que no pertenecía a su mundo. Luna olfateó el aire, buscando una señal, pero el olor de la manada lo opacaba todo. Diego levantó la linterna, iluminando la entrada de la cueva, y los perros salvajes retrocedieron, sus gruñidos convirtiéndose en gemidos de frustración. Pero no se fueron. El Alfa dio un paso adelante, sus ojos fijos en Ceniza, un desafío silencioso que resonó en el aire. «Fuera», gritó Diego, blandiendo la palanca como si fuera un arma. Los perros no entendían sus palabras, pero el tono era claro. Luna sintió un destello de esperanza, pero también de temor. Diego era humano, y los humanos podían ser impredecibles. Recordó las manos de la niña que le dio su nombre, pero también los gritos de los hombres que arrojaban piedras en las calles. Ceniza se movió, colocándose frente a Luna y los cachorros. «No puedo dejar que me maten», gruñó, sus ojos brillando con una determinación que Luna no había visto antes. «Si me entrego, los dejarán en paz». Luna lo miró, sorprendida. El zorro, que había sido un enemigo, un aliado frágil, estaba dispuesto a sacrificarse. Pero antes de que pudiera responder, el Alfa de la manada aulló, un sonido que hizo temblar las paredes de la cueva. Los otros perros respondieron, sus voces un coro de furia, y avanzaron, sus garras rasgando la tierra húmeda. Diego no dudó. Corrió hacia la entrada, blandiendo la palanca y gritando, su voz resonando en el bosque. La linterna cayó al suelo, su luz parpadeando como un corazón moribundo. «Luna», gruñó, colocándose frente a sus cachorros, pero Ceniza fue más rápido. Con un movimiento ágil, se lanzó hacia el Alfa, sus dientes buscando el cuello del perro salvaje. El caos estalló, gruñidos, ladridos, el crujir de ramas rotas. Luna vio a Ceniza luchar, su cuerpo pequeño pero feroz, pero la manada era demasiado. Los perros lo rodearon, sus dientes brillando, y Luna sintió un nudo en el pecho. No podía dejar que Ceniza muriera solo, empujó a Estrella hacia Sol, ordenándoles con un gruñido que se quedaran atrás, y corrió hacia la entrada. Diego estaba allí, golpeando a un perro con la palanca, pero su rostro estaba pálido, sus manos temblando. Luna se lanzó contra otro perro, sus dientes encontrando pelaje y carne, pero el dolor en sus patas era un recordatorio de su debilidad. Ceniza luchaba contra el Alfa, sus gruñidos mezclándose con los del líder, pero estaba perdiendo. Luna vio sangre en su pelaje, y algo dentro de ella se rompió. No era solo un zorro, no era solo un aliado. Era alguien que entendía el abandono, la lucha por sobrevivir. «Corre», gruñó Ceniza, su voz débil pero firme, mientras esquivaba un mordisco del Alfa. Luna dudó, sus ojos pasando de Ceniza a sus cachorros. Pero Diego la miró, su rostro cubierto de sudor, y asintió. «Llévatelos», gritó, levantando la linterna del suelo y apuntándola hacia la manada. La luz lo cegó, dándoles un momento. Luna tomó a Estrella por el pescuezo, empujando a Sol con su cuerpo, y corrió hacia el fondo de la cueva, buscando una salida.
pero no había ninguna. Las paredes eran sólidas, el río rugía al otro lado, y los aullidos de la manada resonaban detrás de ellos. Entonces, un ladrido agudo cortó el aire, un sonido que heló la sangre de Luna. Era Sol, pero no estaba a su lado. Se volvió, su corazón latiendo con pánico, y lo vio. Su cachorro, valiente y temerario, había corrido hacia la entrada, ladrando al alfa como si pudiera enfrentarlo. Sol, no, gruñó Luna, dejando a Estrella en el suelo y corriendo tras él. Pero era demasiado tarde. El alfa se volvió hacia Sol, sus dientes brillando, y Luna sintió que el mundo se detenía. Diego gritó algo, levantando la palanca, pero un perro lo derribó, enviándolo al suelo con un golpe sordo. Luna corrió, sus patas resbalando sobre las rocas húmedas, pero el alfa era más rápido. Sus dientes se cerraron a centímetros de Sol, y Luna se lanzó, su cuerpo chocando contra el del líder. El dolor explotó en su flanco, pero no se detuvo. Mordió, gruñó, luchó con una fuerza que no sabía que tenía. Ceniza se unió a ella, sus dientes buscando al alfa, y por un momento, pareció que podían ganar. Pero la manada era demasiada. Los perros los rodearon, sus gruñidos un coro de muerte. Entonces, un disparo resonó en el bosque, un estallido que hizo que la manada retrocediera. Luna levantó la cabeza, jadeando, y vio a Diego, de pie, con un rifle en las manos. No era la palanca, no era la linterna. Era un arma, y su olor a pólvora llenó el aire. Los perros salvajes huyeron, sus aullidos convirtiéndose en gemidos de miedo, pero el alfa no se movió. Sus ojos estaban fijos en Ceniza, en Luna, en Sol. Diego apuntó, su rostro pálido pero decidido, pero antes de que pudiera disparar, un crujido fuerte resonó desde el bosque. No era la manada, no era el oso. Era algo nuevo, algo que hizo que Luna sintiera un escalofrío. El suelo tembló, y un aullido agudo, diferente, resonó desde un barranco cercano. Era Sol, pero no estaba en la cueva. Había desaparecido, y su voz venía desde las profundidades del bosque. El aullido de Sol resonó desde el barranco, un grito agudo que cortó el corazón de Luna como un cuchillo. La cueva, aún vibrante con el eco del disparo de Diego, parecía cerrarse sobre ella, sus paredes húmedas reflejando el caos de la noche. La manada había huido, dispersada por el estallido del rifle, pero el alfa permanecía en la entrada, su pelaje erizado, sus ojos brillando con una furia que no se apagaba. Ceniza, el zorro desterrado, jadeaba a su lado, sangre goteando de una herida en su flanco, pero su postura seguía siendo desafiante. Estrella, acurrucada en el fondo de la cueva, gemía débilmente, su fiebre empeorando con cada minuto. Diego, con el rifle aún en las manos, miraba hacia el barranco, su rostro pálido bajo la luz de la luna. El olor a pólvora flotaba en el aire, mezclado con el aroma a pelaje húmedo, tierra y miedo. Luna no esperó. Su instinto, más fuerte que el agotamiento, la impulsó hacia la entrada de la cueva. Sol, gruñó, su voz un aullido desesperado que resonó en el bosque. Diego la miró, sus ojos abiertos por la sorpresa, pero no intentó detenerla. Espera, maldita sea, murmuró, corriendo tras ella, el rifle temblando en sus manos. Ceniza, a pesar de su herida, la siguió, sus pasos ligeros pero decididos. Luna apenas lo notó. Todo su mundo se reducía a ese aullido, a la voz de su cachorro llamándola desde las profundidades del barranco. El bosque estaba vivo con sonidos, el crujir de las ramas, el susurro del viento, el rugido distante del río. Pero el aullido de Sol era un faro, guiándola a través de la oscuridad. Luna corrió, sus patas resbalando sobre las hojas húmedas, su cuerpo protestando por el esfuerzo. El barranco apareció ante ella, una herida negra en la tierra, sus bordes afilados cayendo hacia un abismo donde las sombras se tragaban la luz. Luna olfateó el aire, buscando el rastro de Sol, y lo encontró, un aroma a pelaje cálido, mezclado con sangre y miedo. Su cachorro estaba allí, abajo, herido pero vivo. Diego se detuvo a su lado, su linterna iluminando el borde del barranco. Mierda, murmuró, su voz cargada de preocupación. La luz reveló un sendero estrecho que descendía en espiral, cubierto de rocas sueltas y raíces expuestas. Luna no dudó. Comenzó a bajar, sus garras arañando la tierra, ignorando el dolor en sus músculos. Ceniza la siguió,
su cuerpo ágil sorteando las rocas con una facilidad que Luna envidiaba. Diego, más torpe, tropezaba detrás, maldiciendo cada vez que una piedra rodaba bajo sus botas. «Espera, perra loca», gritó, pero Luna no lo escuchó. Solo podía escuchar el aullido de Sol, más débil ahora, como si la vida se le escapara. El sendero era traicionero, y cada paso era un riesgo. Luna sintió el suelo ceder bajo sus patas, pero no se detuvo. El olor de Sol era más fuerte ahora, mezclado con el aroma a sangre fresca. Finalmente, lo vio. Su cachorro estaba atrapado entre dos rocas, una de sus patas torcida en un ángulo extraño, sangre manchando su pelaje dorado. «Mamá», ladró Sol, su voz llena de dolor pero también de alivio. Luna corrió hacia él, lamiendo su hocico, su corazón rompiéndose al sentir el calor de su herida. «Estoy aquí, pequeño», gruñó, aunque las palabras eran solo un instinto, un lenguaje de amor que no necesitaba palabras. Ceniza se acercó, olfateando a Sol, sus ojos evaluando la situación. «Está vivo, pero no puede moverse», gruñó. Luna lo miró, agradecida pero tensa. No había tiempo para celebrar. El alfa aún estaba allá arriba, y el oso no estaba lejos. Diego llegó jadeando, su linterna iluminando el rostro de Sol. «Pobrecito», murmuró, arrodillándose junto al cachorro. Sacó una botella de agua de su mochila y vertió un poco sobre la pata de Sol, limpiando la sangre. Luna gruñó, protectora, pero Diego levantó las manos. «Tranquila, solo quiero ayudar». Luna lo observó, sus instintos en guerra. Diego era un humano, y los humanos podían ser crueles, pero también habían sido su salvación una vez. Recordó a la niña de las trenzas, sus manos suaves, su risa. Diego no era ella, pero había algo en su mirada, una sombra de soledad que resonaba con la suya. Con cuidado, Luna permitió que tocara a Sol, y Diego envolvió la pata del cachorro con un trozo de tela arrancado de su chaqueta. «No soy veterinario, pero esto lo mantendrá estable», dijo, su voz temblando. Luna lamió el hocico de Sol, sintiendo su respiración más calma, y luego miró a Ceniza. El zorro estaba alerta, sus orejas girando hacia los sonidos del bosque. «La manada volverá», gruñó Ceniza, sus ojos fijos en el sendero que subía al borde del barranco. «No renunciarán». Luna sabía que tenía razón. El alfa no había olvidado su desafío, y la presencia de Diego solo los había retrasado. Pero antes de que pudiera responder, un nuevo olor llenó el aire, uno que hizo que Luna se erizara, humo, acre y punzante, mezclado con el aroma a madera quemada. Diego levantó la cabeza, olfateando el aire como un animal. «Fuego», dijo, su voz llena de pánico. «Maldita sea, hay un incendio». Luna miró hacia el borde del barranco, y allí estaba, un resplandor anaranjado que crecía entre los árboles, el crujir de las ramas al romperse bajo las llamas. El bosque, su refugio y su prisión, estaba ardiendo. El humo comenzó a llenar el aire, espeso y sofocante, y Luna sintió un nudo en el pecho. Estrella estaba en la cueva, sola, débil, y el fuego se acercaba. Sol, herido, no podía correr. Y Ceniza, a pesar de su valentía, estaba tan agotado como ella. Diego se puso de pie, el rifle en una mano, la linterna en la otra. «Tenemos que movernos, ahora», dijo, su voz firme pero tensa. Luna tomó a Sol por el pescuezo, ignorando sus gemidos de dolor, y comenzó a subir el sendero. Ceniza iba adelante, sus ojos escudriñando el bosque, mientras Diego lo seguía, su linterna iluminando el camino. El humo era más denso ahora, quemando los pulmones de Luna, pero no se detuvo. Cada paso era una lucha, cada aliento un desafío. Cuando llegaron al borde del barranco, la cueva estaba envuelta en una neblina gris, y el resplandor del fuego era más brillante, más cercano. Luna dejó a Sol en el suelo y corrió hacia la cueva, su corazón latiendo con una sola palabra, Estrella. La encontró acurrucada en el fondo, sus ojos vidriosos, su respiración entrecortada. «Mamá», gimió, y Luna lamió su rostro, sintiendo el calor de la fiebre y el miedo. Ceniza apareció a su lado, sus ojos brillando con urgencia. «El fuego está cerca», gruñó. «No hay tiempo». Luna tomó a Estrella por el pescuezo, pero sus fuerzas estaban al límite. Diego entró en la cueva, su rostro cubierto de hollín, y la miró.
Dámela, dijo, extendiendo los brazos. Luna dudó, sus instintos gritando que protegiera a su cachorra, pero el humo era demasiado, y el fuego rugía como una bestia. Con un gruñido, Luna permitió que Diego tomara a Estrella, y el hombre la envolvió en su chaqueta, sosteniéndola con cuidado. Vamos, dijo, corriendo hacia la entrada. Luna tomó a Sol, y Ceniza los guió, sus pasos rápidos y seguros a pesar de su herida. El bosque era un infierno ahora, las llamas lamiendo los árboles, el calor abrazando el pelaje de Luna. Corrieron, esquivando ramas ardientes, saltando sobre troncos caídos. El río, su única esperanza, estaba adelante, pero el fuego se movía más rápido, cerrando el camino. Ceniza se detuvo, sus ojos fijos en la distancia. La manada, gruñó. Luna olfateó el aire, y allí estaba, el olor de los perros salvajes, mezclado con el humo. No habían huido. Estaban allí, esperando, sus aullidos resonando sobre el rugido del fuego. Diego maldijo, levantando el rifle, pero Luna sabía que no podían pelear, no ahora. El fuego, la manada, el río, todo era una trampa. Y entonces, un nuevo sonido, un crujido más fuerte, resonó desde el bosque, seguido por un rugido que no era de las llamas. Algo grande, algo vivo, estaba moviéndose hacia ellos, y Luna sintió que el mundo se cerraba a su alrededor. El rugido del fuego devoraba el bosque, un monstruo de llamas que lamía los árboles y llenaba el aire con un humo espeso que quemaba los pulmones de Luna. El calor era insoportable, un peso que aplastaba su pelaje empapado mientras corría, con Sol colgando de su hocico, sus pequeños gemidos de dolor cortándole el corazón. Diego, con Estrella envuelta en su chaqueta, tropezaba a su lado, el rifle en una mano, la linterna parpadeando en la otra. Ceniza, el zorro desterrado, iba adelante, su cuerpo ágil sorteando ramas ardientes, pero la sangre seguía goteando de su flanco, una mancha oscura que se perdía en la tierra carbonizada. Los aullidos de la manada resonaban en la distancia, un coro de furia que no se apagaba, incluso bajo el rugido del incendio. Pero el nuevo sonido, el crujido que había helado la sangre de Luna, no venía de los perros salvajes. Era algo más grande, más pesado, un eco de pasos que hacía temblar el suelo. Luna olfateó el aire, buscando una pista, pero el humo lo opacaba todo, un velo acre que nublaba sus sentidos. Sus patas resbalaban sobre las hojas quemadas, y el peso de Sol la hacía tambalearse. Estrella, en los brazos de Diego, gemía débilmente, su fiebre un fuego interno que rivalizaba con las llamas que los rodeaban. Ceniza se detuvo, sus orejas girando hacia el sonido, sus ojos brillando con una mezcla de miedo y determinación. Es el oso, gruñó, su voz implícita en la tensión de su cuerpo. Nos encontró. Luna sintió un nudo en el pecho. La manada, el fuego, el oso, el bosque se había convertido en una trampa mortal, y sus cachorros estaban en el centro. Diego maldijo, su voz quebrándose bajo el peso del pánico. El río, gritó, señalando con la linterna hacia la orilla que apenas se veía a través del humo. Es nuestra única salida. Luna sabía que tenía razón, pero el río era un riesgo. Estrella estaba demasiado débil para nadar, y Sol, con su pata herida, apenas podía moverse. Pero el fuego no les daba opción. Las llamas se acercaban, lamiendo los árboles con un hambre voraz, y el rugido del oso resonaba más cerca, un tambor de guerra que prometía sangre. Ceniza miró a Luna, sus ojos ámbar encontrándose con los suyos. No podemos pelear con el oso y la manada, gruñó. Déjame a mí. Los distraeré. Luna sintió un escalofrío. Ceniza, el zorro que había sido su enemigo, su aliado, estaba dispuesto a sacrificarse. No había tiempo para protestar. El oso apareció entre los árboles, su silueta enorme recortada contra las llamas, sus garras rasgando la tierra. La manada, atraída por el caos, aullaba más cerca, sus ojos brillando en la penumbra. Ceniza no dudó. Con un gruñido, se lanzó hacia el oso, sus dientes buscando su flanco, un destello de valentía en un cuerpo herido. Corre, ladró Ceniza, su voz perdida en el rugido del fuego. Luna tomó a Sol con más fuerza y corrió, siguiendo a Diego hacia el río. El hombre tropezaba, su chaqueta envuelta alrededor de Estrella, su rostro cubierto de hollín y sudor. El río apareció ante ellos, sus aguas negras rugiendo bajo la luz de la luna, un refugio y una amenaza al mismo tiempo.
Luna sintió el calor del fuego en su espalda, el olor a pelaje quemado llenando sus pulmones. Diego se detuvo en la orilla, jadeando, y miró a Luna. «Tenemos que cruzarlo», dijo, su voz temblando pero firme. «Es ahora o nunca». Luna miró a sus cachorros, a Sol, cuya pata herida sangraba de nuevo, y a Estrella, apenas consciente en los brazos de Diego. No había opción. Con un gruñido, se lanzó al agua, el frío golpeándola como un puñetazo. Sol gemía, pero no luchó, confiando en su madre incluso en el caos. Diego siguió, sosteniendo a Estrella por encima de la corriente, sus botas resbalando en las rocas. El río era fuerte, tirando de ellos, pero Luna nadó con una fuerza que no sabía que tenía, sus músculos ardiendo, su corazón latiendo con una sola palabra, vida. El fuego rugía a sus espaldas, y los aullidos de la manada se mezclaban con el rugido del oso. Luna imaginó a Ceniza, luchando solo, su cuerpo pequeño contra enemigos mucho mayores. Sintió un nudo en el pecho, una gratitud que no podía expresar. El zorro había sido su salvación, y ahora pagaba el precio. Pero no había tiempo para mirar atrás. El río los llevó hacia una curva, donde las aguas se calmaban, y Luna alcanzó la orilla opuesta, dejando a Sol en la tierra húmeda. Diego llegó momentos después, jadeando, y colocó a Estrella junto a su hermano. Luna lamió a sus cachorros, sintiendo el latido débil de sus corazones, el calor de la fiebre en Estrella, el dolor en Sol. Estaban vivos, pero no a salvo. Diego se arrodilló, su rostro pálido bajo el hollín. «Lo logramos», murmuró, pero su voz estaba llena de duda. El fuego aún ardía al otro lado del río, su resplandor iluminando el cielo como un amanecer enfermo. Los aullidos de la manada se habían apagado, pero Luna sabía que no estaban a salvo. El oso podía cruzar el río, y la manada no renunciaría fácilmente. Pero Diego los miró, sus ojos oscuros encontrándose con los de Luna, y por primera vez, habló con una suavidad que no había mostrado antes. «No los dejaré», dijo, su mano rozando el pelaje de Estrella. «No después de esto». Luna no entendía las palabras, pero el tono era suficiente. Diego era un humano, y los humanos podían ser crueles, pero también podían ser hogar. Recordó a la niña de las trenzas, su risa, sus manos suaves. Diego no era ella, pero había algo en él, una sombra de soledad que resonaba con la suya. Mientras lamía a sus cachorros, Luna sintió un destello de esperanza. Pero entonces, Diego levantó la cabeza, olfateando el aire. «Humo», murmuró. «El fuego está cruzando el río». Luna olfateó, y allí estaba, el olor acre del incendio, más cercano ahora, llevado por el viento. El río no los había salvado, solo les había dado tiempo. Diego se puso de pie, levantando a Estrella con cuidado. «Hay un pueblo al otro lado del bosque», dijo, su voz firme. «Si llegamos allí, estarán a salvo». Luna tomó a Sol por el pescuezo, y corrieron, siguiendo a Diego a través de un sendero estrecho que serpenteaba entre los árboles. El fuego los perseguía, su calor lamiendo sus espaldas, pero el pueblo era una promesa, un faro en la oscuridad. El sendero los llevó a un claro, donde las primeras luces del amanecer comenzaban a romper el cielo. El pueblo apareció a lo lejos, un puñado de casas de madera rodeadas por un campo abierto. Diego se detuvo, jadeando, y miró a Luna. «Lo logramos», dijo, pero su voz estaba llena de cansancio. Colocó a Estrella en el suelo, y Luna la lamió, sintiendo que la fiebre comenzaba a ceder. Sol se acurrucó junto a su hermana, sus ojos brillando con alivio. Diego se sentó, su rostro cubierto de hollín, y habló, más para sí mismo que para ellos. «Esta casa pertenecía a mi hermano. Murió hace un año. Por eso estaba vacía. Por eso los dejaron». Luna no entendía, pero sintió el peso de sus palabras, la sombra de una pérdida que resonaba con la suya. Diego los miró, sus ojos suavizándose. «No los dejaré solos», dijo, y esta vez, Luna supo que era una promesa. El hombre se puso de pie, levantando a Estrella con cuidado, y los guió hacia una casa en el borde del pueblo. Allí, bajo un tejado que olía a hogar, Luna y sus cachorros encontraron refugio. Diego les dio agua, comida, un lugar donde descansar. La fiebre de Estrella comenzó a desvanecerse, y la pata de Sol sanaría con el tiempo. Esa noche,
mientras los cachorros dormían acurrucados contra ella, Luna salió al porche, su mirada fija en el cielo. Las estrellas brillaban, y un aullido lejano resonó en el bosque, un sonido que hizo que su corazón latiera con fuerza. Era Ceniza, o al menos, quería creer que lo era. El zorro había dado todo por ellos, y Luna sintió que su eco, el eco de su lucha, finalmente había sido escuchado. Pero el aullido también era un recordatorio, el mundo era vasto, y la libertad tenía un precio. Luna cerró los ojos, dejando que el viento llevara sus pensamientos, y supo que, dondequiera que estuviera Ceniza, su historia no había terminado.